Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen. Azul akk fell-awen. Voilà, ceggɛen-iyi-d takaskiṭ ass-agi. C'est la préinscription beqcic-nni-inu. Après, ceggɛen-iyi-d takaskiṭ. Rnan-d un truc akka, acu-t wagi? Baṭel, takaskiṭ baṭel. Voilà. C'est à mon fils. Ceggɛen-as-id gratuit. L'université dagi akka i xeddmen. Kul ma tili kan la rentrée scolaire, tout ça, bienvenue, tout ça, ceggɛen akk leḥwayeǧ. Ben voilà, j'ai une casquette de mon fils, c'est un plaisir. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. Akka, azul fell-awen, nḥemmel-iken, nḥemmel-iken, ur nezmir ara ad neqqim ur d-nettawi ara akka ciṭiṭuḥ umaynut. Bon, i lxaṭer wid ur ntess ara, i lxaṭer n wid ittessen. Azul fell-awen. Teffeɣ-iyi tirga mxalfa. Yeɛni, la ḥiwen dinna la vérité. Jamais urgaɣ akk. La, jamais urgaɣ. Bon, xeddmeɣ les cauchemars. En tant que Kabyle, ḥaca les cauchemars. Deg wasmi d-kkreɣ, ad d-iniɣ Rebbi leɛmer i d-tban fell-i tafat. Deg wasmi d-kkreɣ. Ffɣen kan Iṛumyen, nekkini cfiɣ-d ciṭuḥ comme. D cauchemar, Aṛumi d cauchemar zik ar ɣur-neɣ. Iwa, d-rebzen-d Waɛraben d cauchemar, Inselmen d cauchemar, Bumedyen d cauchemar, Cadli d cauchemar, Butefliqa d cauchemar, Tebboune d cauchemar, d cauchemar akk. Ɣef la Kabylie, hein. Meɛna akka, des fois, yettṣaḥ-aɣ-id akka ciṭuḥ, un petit sommeil doux. Urgaɣ ferḥeɣ. Ula d uglan-iw ttbanen-d, ma tferḥeḍ akkenni. Urgaɣ ferḥeɣ, taḍsa deg wudem-iw, a sidi. Twala, ma tettaḍsaḍ, ad s-tiniḍ wagi yettɛici ɣef ddheb sufella n tmellalin. Inecraḥ wudem-iw, leɛmer innecraḥ. Zmumgeɣ. Azmumeg d wagi. Taḍsa, tagi. Tagi d taḍsa n ukridi. La taḍsa normal. La taḍsa n ukridi. Tagi d taḍsa n ukridi. Umbeɛd, uglan-iw akk d icebḥanen, mačči s dentifrice neɣ acu, i targit. Jamais nxeddem dentifrice-agi. Bla Rebbi aytmaten, ar leɛmer, ar leɛmer iɛedda dentifrice seg uglan-iw. Jamais de la vie. Jamais. Ticcert, lebṣel, rriḥa, winat akk n ccrab, jamais sɛeddaɣ-as akka, čerfaq, čerfaq, akken txeddem akk kunwi. Après les dentistes, kul ass la dentiste, qerḥ-iyi taɣmest-iw. Qerḥ-iyi tagi, ɣa kkes-it-id, axdem tiplakin-nni ticebḥanin, ismuhun qas uglan-nni n plastik neɣ n wacu-ten, drawec amna. Xedmet ara kul ccɣel-agi akk. Ur ssiris dentifrice, ur ddiɣ akk netteklixen ara. Ma tebɣiḍ, zad qqaren-ak ilefḍan, jamais nɣan abɛaḍ. Ahat-iyi-d, llan iderwicen, aql-i 65 sna. Cfiɣ-asen-d nekkini, asmi lliɣ d agrud, netta yesɛa 65 sna, ar tura mazal-iten. Zgan ččuren d ilefḍan. Ilefḍan ur neqqen ara i beɛḍ, surtout tuɣmas. D lekdeb, les caries, les caries, ulac la les caries, la Ɛmer Buzwar. Bon, maɛlic, mi llan msakit ugad fragile, ttamnen akk s ccɣel-agi. Imi tennam urgaɣ, ad nuɣal ar targit-nni, c'est un plaisir. Urgaɣ, a sidi, ttaḍsaɣ, ferḥeɣ. Ruḥeɣ ɣer lemri, zdat yumes akk. Ad tesfaḍeɣ deg-s, yugad, ziɣen takit ula d lemri, ineḥḥu. Aḥeqq Rebbi ay atmaten, ara ineḥḥu lemri. Anwa i d aḥbib-ik deg uxxam? Ɛini-yi-d, à qui tu vas te confier, à qui? Aha. Akken tellam dagi. Anwa i d aḥbib-ik? Anwa i d gma-k? Akken tellam. Abla Rebbi, lḥaca lemri i d gma-k. Aha. Ur tezmireḍ ad truḥeḍ ɣer gma-k, ad tbeddeḍ akka, neɣ ɣer weltma-k, ad s-tiniḍ, ini-yi-d kan ma yelha wagi, ma yelha akka, ma txeddem akken tmeṭṭut zziniɣuc, ḥmimuc, briruc, Jamais ad d-ruḥeɣ ar ɣur-k ad k-tini muqel, muqel kan ma yemleḥ wagi, ma xaṭer suḥ lemri. Lemri d aḥbib-is. Kečč diɣen taki. Ay aqbayli, ma ara tseṭṭleḍ. Ur s-teqqareḍ ara i gma-k, qqim kan dinna, ad k-in-waliɣ, ad seṭṭleɣ, qqar-iyi-d mbeɛd akka neɣ weltma-k. Ala, ala, seul ami-inek d lemri. D win i d gma-k. Axaṭer est-ce que tu te confies à lui? Surtout s tefkeḍ udem-ik i wabɛaḍ, c'est quelque chose. Ah, c'est quelque chose, a win, ad s-txedmeḍ akka i wudem-ik, ad k-id-yettmuqul, kečč ad tettmuquleḍ, yeẓra, lemri, c'est un plaisir. Ah, lemri, muqleɣ udem-iw ar lemri. Ah, ccwami, ddin Muḥemmed. Anwa i ak-d-yenna gma-k tesɛiḍ ccwami? Ah, jamais. Neɣ weltma-k, neɣ tameṭṭut, jamais. Ḥaca lemri ak-d, aportable yeqqat, yesɛa-t. Imi tennam, ula d lemri-nni les jaloux. C'est-à-dire, ula d gma-nni mi d-iwala bien, targit, ttaḍsa, ferḥeɣ, il est jaloux. Yebɣa ara. Umbeɛd syenna, ay atmaten, dduqseɣ-d. Asmi dduqseɣ, sliɣ i leɛyaḍ, din i ẓriɣ mačči d targit i ttarguɣ. Din i ẓriɣ belli ur friḥeɣ ara. A ziɣ lferḥ-agi aqerraḥ. Même di targit, lukan ad targuḍ, ḥṣu belli d akucmar i k-yettraǧun. Ur ttargu ara, xeddem axir les cauchemars di targit, wala ad tferḥeḍ di targit, axaṭer après ad d-tafeḍ akucmar di ddunit. Il vaut mieux xeddem axir les cauchemars. Eh ben, après ufiɣ-d akucmar nniḍen. Urgaɣ ciṭiṭuḥ kan akkagi. Ttaḍsaɣ, a lemri, a sidi, d abugos, ferḥeɣ, a lkul. Mbeɛd, urgaɣ akucmar nniḍen imi dduqseɣ i targit-nni. Ufiɣ-d akucmar nniḍen, asmeḥsiseɣ, sliɣ-as i gma, as-iqqar i weltma, bla Rebbi, ad kem-nɣeɣ, ad kem-zluɣ, ay tekker aberraɛ. Ah, non, sliɣ-as i weltma, ḥetta fell-ak, aha kan ad d-ikcem urgaz-iw, Allah, aḥeqq Rebbi ma tewwiḍ amerṣu n wakal-nni, Allah, ad xedmeɣ akka, wihin, après sliɣ-as i yemma tettru. Ay a mmi, tina d weltma-k, ay a yelli, wina d gma-m. Pa, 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 pa. Dduqseɣ-d, ẓad kra d Rambo. Ala Rambo! Ffɣeɣ-d ar ɣur-sen, friɣ-ten, ferḥeɣ. Yiwen yerra akka, yiwen yerra akka, tefra. Uɣaleɣ-d ar texxamt-iw, ruḥeɣ ar lemri-nni xeẓreɣ, ḥezneɣ akk, yefreḥ lemri-nni mmi-s n leḥram. Yefreḥ! Imi i d-iwala akken kufra, yefreḥ lemri-nni. Xeẓreɣ, nniɣ-as, aha kan a ddin n baba-k. A bla Rebbi ad k-rẓeɣ. Ah, maɛlic, kalmiɣ ciṭuḥ, ad ssardeɣ aqamum-nni-inu, uɣaleɣ ɣer lemri-nni xeẓreɣ-t, walaɣ yeḥzen cwiya, xaṭer yekkes ciṭuḥ winat-nni, nniɣ-as, aha kan a ddin n yemma-k, mbeɛd ad msefhameɣ yid-k. Ffɣeɣ-d. Ffɣeɣ-d, walaɣ weltma-nni, akked gma-nni yettnaɣen akken akked yemma-nni, ttaḍsan, u heddren fell-i. Friɣ-ten, nekk uɣaleɣ d aɛdaw. Uɣaleɣ-d ar lemri-nni. Ḥezneɣ. Yefreḥ lemri-nni. Alɛar yefreḥ. Muqleɣ-t yezdig lemri-nni, am dinna ṣṣeḥ, iwala-yi-d ḥezneɣ kan, yefreḥ. Maɛlic. Meyyzeɣ, sḥesbeɣ, muqleɣ, nniɣ-as tiens, alɛar ad ffɣeɣ ɣer berra. Ffɣeɣ, ufiɣ-d lǧiran. Nutni, imeẓẓuɣen-nsen d la caméra, lameɛna i d-steqsayen, acu akka yellan ɛni? Acu akka d leɛyaḍ-agi ɛni? Nutni slan-d kullec! Ur d-uɣaleɣ ara ar lemri-nni. Ɛegzeɣ. Parce que ẓriɣ lemri-nni diɣ ad yefreḥ. Nniɣ-as bla ddin yemma-k a lemri ma teẓriḍ acu yi-yuɣen. Aha, ah. Kečč iklu-d ufwad-iw. Amek a lǧiran? Teslam-d kullec. Imeẓẓuɣen-nwen d les caméras. Après, testeqsayem acu akka yellan ɛni? Ba, ba, ba. Aḥeqq Rebbi, ma ẓriɣ akk amek ara wen-xedmeɣ akk. Maɛlic. Aḥeqq Rebbi, ma ẓriɣ taddart kamel slan. Ad s-tiniḍ ur jamais nnuɣen nutni. Ad s-tiniḍ jamais nnuɣen di tfamilt-nsen. Ḥaca Ḥmed Aberkan d tfamilt-is i yennuɣen. Ttbaneɣ-d d arxis a win. Aw! Ad ttnaɣem akk a ddin n Rebbi. Neɣ ḥaca nekkni i yettnaɣen. Ruḥ-d kcem-d tefrut, mačči d asmeḥsis ad tesmeḥsiseḍ. Neɣ d asṭuṭec ad tesṭuṭuceḍ. Wellah ara wen-d-iniɣ, ar llant tlawin, ar s lkas i d-smeḥsisent s axxam. Ad wen-sḥefḍeɣ amek. Yerna xedmet-tt ay Iqbayliyen. Arǧu ad d-awiɣ lkas ad wen-d-mleɣ. Ad wen-sḥefḍeɣ amek ara tesmeḥsisem i lǧiran acu heddren. Surtout ma yerra-ken lḥiḍ ɣef lḥiḍ. Ha-t-a lkas, ad txedmeḍ ɣer lḥiḍ, ad txedmeḍ akka ameẓẓuɣ-ik, ad tsenndeḍ ɣer lḥiḍ-nni, par exemple wagi d lḥiḍ, ad tsenndeḍ akka. Eh ben, ad tesleḍ kullec. Heddren ɣef Muḥend Lɛerbi. Azekka ssiwḍeɣ lexbar. Amek? Yamina, acu texdem? Aw! As-qqaren Yamina tuker ikerri n Ɛli Welḥaǧ. Ẓran kullec wigi, ha? Mi heddren kan gar-asen. Jamais ad ffɣen ad d-hedren. Atan kan ken-zenzeɣ, sliɣ-awen. Ma tebɣam ad tesmeḥsem, ha-tt-a la caméra imeẓẓuɣen. Tagi d la caméra imeẓẓuɣen. I tmurt taqbaylit, ḥwaǧem ara les caméras nniḍen. Tagi d la caméra, la caméra imeẓẓuɣen. Aha keččini daɣ serked iman-ik, ah. Eh oui. Akka. Wala mi yezreɛ waḥed inɛas bla Rebbi, jamais ad arguɣ. Aha, ah. Ad tewteɣ abluk. Mačči d iḍes i gganeɣ. D aṣraɛ i ttṣraɛeɣ. Yak ma tṣerɛeḍ ur tettarguḍ ara. Ur teẓriḍ ara anda truḥeḍ. Ur teẓriḍ. Yak targit ilaq ad tiliḍ normal bac ad targuḍ. Akka, bac ad txedmeḍ les cauchemars, ilaq ad tiliḍ toujours tzeɛfeḍ, akka tzeɛfeḍ akk nekkni. Eh ben, uɣaleɣ, nniɣ-as bla Rebbi, ma uɣaleɣ ad zeɛfeɣ. Bac ad xedmeɣ cauchemar, ma uɣaleɣ ad gerrzeɣ bac ad arguɣ ayen yelhan. Ad sweɣ ccrab bac akken ad ṣerɛeɣ. Wa teṣṣa! Ay yelha mi ara tṣerɛeḍ. Alma dduqseḍ kan ad d-tafeḍ, ah, d 8. Ɣiwel ar lxedma, ddar, ddar, qerba, qerba. Ah, c'est un plaisir. Eh oui. Donc, a Crif Mellal, ad k-id-iniɣ a gma. Teẓriḍ, kra n wayen ara txedmeḍ i yiman-ik ad k-iḍur, wellah ar d afraḥ ara ferḥen wiyaḍ. Txedmeḍ ayen yelhan. A Crif Mellal, kina ak-demandiɣ yiwet n lḥaǧa. Neḥwaǧ-ik, ḥwaǧen-k warraw-ik, ḥwaǧen-k tmeṭṭut-ik, ḥwaǧen-k wayetma-k. D'ailleurs, il y a pas mal, pas 2 jours de ça, i qeṣṣreɣ d gma-k. Ur ilaq ara, ur ilaq ara ad txedmeḍ la grève de faim-agi. Ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Wellah ma ilaq. Nutni awi-d ukan ad temmteḍ, awi-d ukan ad k-id-awin daxel usenduq. Ḥwaǧen ara irgazen. Donc a Crif Mellal, ad k-yehdu Rebbi, ruḥ ad teččeḍ ɣef yiman-ik. Ṣber. Ṣber, lḥebs ur yettdum ara de toute façon. Akken yebɣu yili ur yettdum ara. Et n'oublie pas que après chaque pluie, il y a le beau temps. Xaṭer neḥwaǧ-ik. Neḥwaǧ-ik am lqahwa-nni tarẓagant iḥwaǧen sskeṛ. A kečč d sskeṛ n lqahwa tarẓagant. Neḥwaǧ-ik a Crif Mellal. On a besoin de toi. Eh oui. Eh oui. Lferḥ. Neẓra belli qerreḥ. Tesferḥeḍ-aɣ. Mais nekkni nefreḥ asmi telliḍ. Ama s les résultats n JSK, ama s kullec. Mais atan lferḥ-nni qerreḥ. Ama fell-aneɣ, ama fell-ak. Yiwwas i nefreḥ, neggra-d di lqerḥ. Eh oui. Akka, lhan waman, meɛna ma zeddigit. Kullec yelha di ddunit. Meɛna ilaq ad yesɛu toujours le positif, mačči le négatif. Tagmat telha, pardon, wukud? Wukud i telha tegmat? Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, j'espère que leqdic-agi ad wen-yeɛǧeb. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.